На ковре победу на душе одержал Мэргэн Дамбаев, спортивная школа номер 12.